Ahora yo estoy ¿Quiere hallando que te alguna diga? lógica. Entonces, ¿cómo va a bajar? ¿Cómo va a Hija, bajar a 22.70? ¿Y con qué soldadura usaste? ¿Qué soldadura oro, usaste? oro que laminé, el mismo oro, 24 quilates, por si un día yo tenía que venderla. Por eso quedó hasta deformado, las soldaduras todas están feas. Te Porque creo, el único sí, oro que yo solda te con creo. oro es el... No sé si cuando tú das calor ahí en la soldadura sucedió algo químico, no sé, no sé. Honestamente no sé porque es que usé lo mismo para hacerlo y es el mismo oro.